Tini Isor ni sal wo ma chá ya ma nung ya kangal gorib, being ni tepa wo hamsuh hakondai wo ksuh ksuh kdol kdol khe ye, ha tong ye ha kroi dei, nouh tong ye nouh kroi dei khe ye ma tongphi pho, tini jora wo Kchusoyang mthang ye kthang khe ma tonglai ja kho, Isor no khakchangmo kauma sa na. Akhe tini chung chounglai nai ni kau, kautma, kau mkhrouh le brephuh chini ha maiphi yag nai hingmo se ong nai. Brephuh somoi yo chini ha ba chung pherao maiphi yag nai, brephuh wo chung mai nai hingmo ni kau. Are mi skang thaoh wo bo purthima le sbo ni phi, sbo phi bagra hingmo no chung nailai naigra na. Bo purthim ktorma tini ching nai ye nuh ye tong ou. Bo joto suh ama ni le bagra le sbo ongphi tong. Abo no se Bible wo ching chai chung skang study khe nai aske. Are mi taoh wo Bible pore na, Psalm number 24, tangha ma no pore naigra na. Bro khe tma brekhe soi yag. Purthimbi bai abo ni bsing yo jesuh pung tongnai rao, ha bai jesuh aro tongnai rao le joto Kchusoyang se. Are mi bo purthima wo rangzag rupai ira mokta, abo dei khe joto suh kaham kaham manoima bai sumundru bsing yo a tongnaima, hakhong ni moi, kchou ni taukhreing, tini waphang bophang, sansa dusa talu lota joto le sbo phi, sbo phi bagra hing ya ske, banangnai Kchusoyang. Bini manoi se, bagra le Kchusoyang Isor se. Are hing ye tini oro wo chung srai khe nuh ou. Khe Psalm number 22, tang 28ma wo naiphi nai ya ske, tma ong mi, ha tui yag naima ni yakmar le Kchusoyang ni yak wo se, akhe bung se tuithenai jati jati ni sahka wo. Khe ha ni yakmar maimo, bo le chini ha, bo le atoi ni ha, bo le hamkor ni ha, are hing ye simana rihlai ye, tini independent state, abo dei khe tini ching jat gboing painji gboing bagra onglai ye tongmo pho, sbo ni yakmar, sbo ri mi, sbo ni chingchai wo mai mi, are hing ya ske, Bible wo srai khe samo le Kchusoyang ni yak wo se. Kchusoyang ni permission se judi kroi ha ske, tini ha tuimai nai kroi, nouh tuimai nai kroi. Tini India ha, Bharot ha ktorma pho, Kchusoyang Isor khaphoih ye tini ri ye tongmo karna khe tini souhphai ye bahcha ye tong kho. Abo dei khe tre tre ha pho Kchusoyang ni itsa wo bini program wo tong mi. Are hing ye bro Psalm soinaiha Raja Dayud khe srai khe ye bro wo chung no sa ye khnari ou. Are mi joto suh bo purthimbi ha manang, manoi khunoi, rangzag ruphai, ira mokta, taman tolosi joto suh ha purthimbi yo ha ni yakmar joto pho Kchusoyang Isor ni, are hing ye srai khe ye bro tini ching mchi ye lamai mi. Khe abo no Phrungnaiha songtham tang, tangha manching chai chung pore khlai nai ha ske, tma brekhe nuh ya ske, jeba manoi ni baoh panda wo khe ye somoi jo, jora ri yagmo tong ou, are hing sa mi. Achai jora pho tong ou, thoi jora tong ou. Abo dei khe raja chá jora pho no tong ou, khe sleing klái jora pho no tong klái ou. Abo dei khe kai jora pho tongphi ou, phui khe naima ni jora pho tongphi ou. Abo dei khe joto manoi ni baoh wo khe ye khumbar thaobar pho bini somoi jora wo le groing nangma khe kaham khe bung kiao sai ye, bahai mtom phlari ye bung ba ye tong ou. Bini jora pai ha ske barboi lai ye, sroikhlai ye, thoi ye thanngmo chung nuh ou. He abo dei khe purthimbi yo le keha jat, keha manoi, keha jati pho jonom wo khe ktor chá khe chá tongnaima, sleing klái khe kláisouh tongnaima, ongnaima ong ya. Tiyari bu tuikhring tuikhring bu tiyari khe tini ching ong thanngmo rao nuh ou. Bo ni mormo, bo ni ortho ba tma sophi hing ye tini ching michi laphi mai naima ni baoh panda wo khe ye tini ching betha khe chounglai nai nai nang. Are mi, tang 14ma wo tini ching naikhlai phai phi ha ske, Isor tangmo bthai suh se jonom wo tongnaima le hing ye Raja Solomon khe srai khe ye nuh ye bini kau no sa ou. Are mi Kchusoyang chouh se jonom wo tongnaima le, bo purthimbi ni ha no yakmar rao pho, Bai ye thanng ou, tre gboing bahcha phi ou. He, abo dei khe bini somoi ruh wo khe se, bo purthimbi ni tongmung le Isor ni icha, Isor ni program wo se, Isor ni yakpha wo se tong ou. Are hing ye Bible khe chung no srai khe sa ye khnari ou. Are ase khe phai di takhu rao, bo ni kautma no ta se ye chung nailai naigra na. Tma ja brekhe are ongphi, waiha khe bahcha phi ou, waiha khe baiphi ou, tma bre ja khe ong mi bo. Tma karon wo, tma ni baoh wo, ortho mormo tongnai sing khna. Abo no mchi suh naima ni baoh panda wo khe ye. Tini yo skangthaoh wo, Daniel songbroima bai songbama nching chai wo chung study khelai naigra na. Daniel songbroima wo tini ching nai ha se khe, tma kau no Babylon raja Nebukadnezar ni kau bro soi yagmo chung nuh ou. Babylon raja Nebukadnezar le bre ja khe raja chá ye purthimbi yo ktor khe ongphai. Tini background history gbangma khnathaoma rao sanaima tong ou, tma se khe, absuh chung hahthu no mai ni ya. Je nangmo nangmo no tini ching mchi lamai ni baoh panda wo lai thanng nai. Babylon raja khe Babylon ha ktorma rangzag ni ha. Abo dei khe ye rangzag ni palung, rangzag ni singhaso, rangzag ni mairang, rangzag ni lota bai khe ye ha no tui ye chole ye, bo purthimbi yo sal nangmo ni tola wo khe ye raja ktor khe ye purthimbi yo mung ka ye mung thanng ye tong ou. He abo no ekdin sa wai khe tma brekhe ongphi hing ha se khe, bini raja nuhyongma duimala ni sahka wo bung berai ye, abo dei khe ye tong phuh somoi yo, bini khaphang wo tma kaphai mi ha se khe, tang kholphehchima wo chung nai ha se khe bar khe nuh ou. Babylon ha ba ktor ong ya de? Raja ni tongthai nuhyongma, akhe aini chumari nuh naima ni baoh ye, ang aini biag bai só khe tangmo ya de? Are hing bini khaphang wo kam. Bo ha no, bo Babylon ha ktorma, bo Babylon raja nuhyongma ba, aini yaktouh bai, aini phaing bai khe ye, aini don bai, aini gyan bai só khe ang tangmo, ang tangmo sle. Are hing ye, ang hingmo bini khaphang wo hah ye thanngphai mi. Are phuh somoi bini khaphang bakhan ong ye, bungsa keha tangkhouh lamai ya dei, bungsa keha khekhouh lamai ya dei. Bini khaphang choungmo ma no Isor chai ya, Kchusoyang ha khe chai ya ongba karna khe. Loge loge bini thing yo message, kchuha wo nchi ye message souhphai ha. Tma message souhphai mi, abo message kau khe bare se. O Raja Nebukadnezar, abo purthimbi ma ha wo raja khe ye nini song ye tuiri tongnai ba ang sle. Are ongba karna khe nung si ya ongba karna khe ye. Abo ang rimo no nung khakchang ni si ya, nung saoh keha khe mai dei, nung saoh keha tang lakhouhmaimo dei khe nung choungmo ni baoh karon wo, are hing ha. Tini sachi chai yo nini singhason ching chai ye nung mkhaih ye, posu dei khe ye, msung matla dei khe ye, samphang waiphroh ye, jug ksung sni, are hing yag ou, abo khe somoi ksung sni, abo hing yagmo khe bosi sni. Nougkha bosi sni, posu dei khe nung samphang chá ye ongma thanng nai, are hing ye Isor bai hing yag mi. Loge loge bini singhason wo achouh ye tongmo, ha ni bichar khe ye tongmo khe nangmai si ya. Bini khaphang wo msung ni khaphang, posu ni khaphang thanngma karna khe ye. Bini chamchungmo bung naithaomo bung khatungmo manoi le. Tini durpa koloi sam koloi no se bung le rtuh ye. Bini nouhkchouh ni mphang sakhlom rao wo, bini nouhbara sakhlom rao wo khe se. Tini wo achouh ye thu ye. Raja ktorma singhason peing tongmo, mchang si ya. Tini yo skura ni si ya, khosai si ni si ya. Jemino bua hun pho si ya. Mukho kthuma khe se jemino brouh mnusu soya khe ye. Abo dei khe nougkha bosi sni, ing khe ye. Bung khe bone bone berai ye. Bini singhason, bini palung rangzag bai khe khe yagmo. Thuthai wo ka thu le bini bkha phai si ya. Bihih bsa mtui bai khe ye, chámung nuimung khe ye, rungha chálai ye, nuha nunglai ye, tongmai si ya bini khaphang wo. Tma ong mi, posu ni bkha ong ye thanng mi. Are hing ye, tini ching Bible wo srai khe no, abo le tma ong mi, ang hingma bini khaphang wo kaphaima karna khe ye. Are ase khe Isor bai khe bung no hing yag mi, kauthai abo no rejo ri yagmo tong ou. Tang kholpheh chiktham wo tini ching nai nai ha se khe, Kchusoyang se brouh ni ha tuimo ni sahka wo tui ou, akhe bung se abo ha no je bung ri ni mchumo brouh no ri ou, hing ye nung siphai ya ksung ha, are hing yag mi. Bo purthimbi ni ha no yakmar joto suh a manoi, ira mokta gnang gristi ongmaimo joto suh ni manoi le Kchusoyang ni yak wo se tong ou, je bung khatungmo no rimai ou hing ye nung si ye. Bini icha wo, bini baoh wo khe se chung mai ou, ma tong ou, kthang khe ma tong ou hing ye nung choungmai ya ksung ha le, tma ong nai, nini singhason wo nung ma achouh ya, are hing Isor bai hing ya mi. O takhu rao, choungphi naigra ste. Boro se Isor ni yakmar ongmo, Isor ni hukum, Isor ni power ongmo tini ching srai khe boro khe nuhmai ou. Are aske tang 37ma wo tini ching naikhlai thanngphi aske tma brekhe nuh hing aske. Taoh wo ang Nebukadnezar le, are hing ye. Abo Nebukadnezar Babulon raja khe bini kosemo pap sikar khemo ni kau boro khe sakhouh ou. Kchuha ni raja no baju ye, tuisa ye, brom ri ou, are hing. Bini samung joto se gboima se. Akhe bini lama rao pho kromo se, kromo kroi sei, are hing. Akhe bakhan tui ye hingnai brouh rao no bung le ha se ri ni, ha se ri hoih ni mai ou, are hing ou. Bakhan ong tongnai brouh no ha se khlai ri hoih mai ou. Are mi joto suh ha, bini samung le gboi se, keha bo complain khe mi ya. Bo le chaya khou hingmai nai kroi. Joto se cham le. Probhu nini icha se hing ye bini joto suh ha pap no sikar khe ye, bini chayamo, bini bakhan ongmo no khaphang kshukhlai Isor ni thing yo top khe ye bung khe phuh somoi yo khe, Kchusoyang Isor bai bini singhason no tro khe so ye ri ha. Arphuh somoi khe singhason wo achouh ye, ha ni ain bichar khe ye, kchangma akhe Kchusoyang Isor bai khe pal khe ye, khaphang ksukhlai ye, Isor ni mohima no bung nuh phuh somoi yo khe, abo ha no uchih pherao ye ri yag ou, are hing ye tini ching ro srai khe nuh mi. Are mi Babulon raja le Nebukadnezar ni ha tuimo wo tma le mchi nai tong hing ha se khe, purthimbi ha no raja gubra ha ni yakmar joto Isor ni icha se. Je bung tang yagmo brouh no ri ou, tang ya no le pherao ye tre keha no ri khe ou. Hingmo se ro khe tini ching srai khe nuh mi. Are mi tini yo chung bro wo chung la naima, chini Bru raja ha, chini itihas rao no tini ching pore ye nai nai ha se khe, ake phuh ching chai ye, Dwapor jug wo ching chai ye, Judistir raja ni singhasoma, Trilochon, chini Tripura sa ni raja, thanng ye, hoih yagmo, ri yagmo, are hing ye, bosi 75 ni thaoh ya khe ye, raja ha tui tongmo. Are hing ye tini ching history krung rao samo rao khe chung khna ou. Khe abo tini taoh wo tma brekhe ong thanng? Tini ching chung ye nai ha se khe, srai khe tini ching nuhmai ou. Tini yo saoh ni ha wo tong ye ha kroi dei, nouh tong ye nouh kroi dei. Nijer ni hamsa se parathai poijonto tini ching mai ya. Nouhthai poijonto tini ching mai si ya. Being se kloh khaoh ye, being se chá kloh ye. Ha ni yakmar, ha ni simana ktorma. Being history krung rao, history rao wo tini ching nai ha se khe, tma brekhe nouh itihas wo tini ching nai khe, chini ha simana le nuh ye tong ou. Uttor bo Brahmaputra dei, salthang bo Meghna dei khe, o jang dokhin khaohklang bo Burma dei, salka bo Burma dei khe ye. Abo dei khe ha ktorma nouh ktorma wo khe ye. Tini ha mchang ye, nouh mchang ye. Bini rajagon, purthimbi ni ha manang ni rajagon rao pho, bilat sai poijonto pho Maharaj hing ye, klái khlum ye, tini salute ri ye, ma tongmo ni ha bai nouh no. Taoh wo tma brekhe ong thanng la khe, taoh wo le kroi kha. Soikhrouh dei khe thaiha chouh khe mairuhmo pho. Aboro pho saoh ni sbo ni yakmar ong tong, bini jati se yakmar. Tini taoh wo chung khna wo hur hur chem chem khe ye. Tini illegal migrant, Bangladeshi go back hingma rao tini ching khna ou. Tma ong khe bo ba, bo samung ba, poto ba, baihkhouh ye souhphai thanngphi hing ya se khe. O takhu rao, betha khe chung, chini ching Kchusoyang Isor bai khe phehlaimo kromo tong se khna. Sanai kau gbangma rom se rao bo gbangma khe tong ou. Ma khe tini ching joto no sakhouh ye sapai mai ni ya. Tini ching mchinai kauthai le o Kchusoyang bai phehlai mi se ong khna. Abo phehlaimo no se brekhe chung snam yag nai, brekhe chung ong nai, abo no se tini ching betha khe ro tini ching chounglai nang mi. Are aske khe tre naikhlai thanng na, Daniel sungba wo tini ching nuhphai aske khe, naikhlai thanng aske khe, Nebukadnezar ni bsala Belshazzar khe mpha ni yakgu wo Babulon ha no tui ye raja ong ha. Mpha ni sahka wo Kchusoyang samung tangmo rao joto nuh ye si ye tongnaiha se bung pho. Khe nuhdaoh nuh ya, sidaoh si ya khe ye, abo bsala Belshazzar pho uchih ong saphi ha. Ekdin sa wo bini raja ni mela khe chári phuh wo, bini raja ni achouhrem, tangsong pal rao bai khe ye, brouh saisa bai khe mela ktor khe bung chári phuh somoi yo khe, chutui nung ye phehsa ye, are phuh somoi yo khe, mpha ni jug wo ni Babulon raja Nebukadnezar thanng ye Jerusalem no dokhol khe ye tuibimo, aphuh wo rangzag ruhphai, ira mokta abo dei khe mondir ni manoi ktharma, khuri, srao, lota, abo bai khe bung khe aro chutui nungnai ni ye thanngla hingri ye, nung ye, pheihlai ye, are khe mkhrouh sko si ya khe brao onglai ye tong. Kha kasaihlai ye, jala ongsaihlai ye, wasei wara khe mnoilai ye, sbo purthimbi yo ba ang ya khe, are khe bini khaphang wo bakhan ka ye thanng. Abo dei khe ong tong phuh somoi yo, sal kthang wo ha mnaoh mi, sal mnaoh mi, hing dei khe ye, brao abo dei khe chásaihlai ye, wasei wara khe ye, jala kasuhlai tong phuh somoi yo khe, yakchoha chouh khe, brao tongmo ni khata ni yamchi yo khe soiphai ha. Tma kau no soi khe phai yag mi? Bar khe soi yagmo nuh ou. Tang 25ma wo chung nai khe, Mene, Mene, Tekel, Upharsin, hing yagmo kau souhphai ye thanng ha. Raja abo no nuh ha se khe kri thanng, mkhang tokthoi chá thanng. Tini kri pho kri anai no yaktouh choha chouh khe ye, je mi no lekha mthai phra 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 soi ye thanngphi mi ha se khe, o tma porichoi phai phi ya, tma somoi le souhphai nang nai. Nosto nai no kaham nai no pho samai ya mo karna khe, uana ye, are, si ya khe, bini joto suh khaphang jala ka ye, aro chutui nung ye pheih ye tongmo le, buktui raijo kma thanng samai si ya. Hing abo dei khe ye bini sahka wo souhphai ha. Abo kau bu bung mchi phi ya, pho pore mai ya. Are khe thaohsuh phuh khe Isor ni brouh Daniel hing ye naiha keha tong ou. Abo no rihing phi ye pore ri ha. O Daniel, nung le mai nai se ong khna. Nung le Isor ni boktom bo karna khe bo kauthai no sa khnari ga di. Are hing ye Daniel khe abo no pore ye sa khnari ha. Tma kau si yag mi, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Are hing si yag mi. Abo ni ortho le tma phi? Mene hingmo le, Isor nini ha no sal jora le tuke thaoh ha. Akhe tui ni thaohnaiha. Are hing, nung ha tui mani no mthaohnaiha. Tekel hing yagmo khe, nung no le rta ye nai yag mi, nung kasouh si ya. Khe Upharsin hingmo le nini ha le Medo bai Persia no se baoh ye khui ha. Are hing ye bini thing yo kau souhphai thanng. Loge loge abo ni hor wo no Medo Persia jati rao khe thanng ye Babulon ha ktorma kilar jama khe ong tongmo, keha bo buphai mai, buktui chla buphai mai nai, buktui sorkari nosto khe phai mai nai chung no. Are hing ye brao bakhan khe ye kasuh baisa khe ong tongmo le soi khe ye ong thanng ha. Abo hor wo no Medo Persia rao thanng ye bini ha no dokhol khe ye bung no pho no mthoi ye khui yag ou. Are hing ye chung bro wo srai khe nuh mi. Tma ong mi, bakhan ong ba karna khe ye, ang khe mai mi, yaktouh prai no khathoi ye bung khaphang kau sa ba karna khe, abo dei khe brao ni sahka wo souhphai mi. Are mti kautma songchi chai tang chung ni ma nuh ha se khe, tma brekhe no bakhan le kmoih yag nai ni buskang wo se hing tong pho. Kmoih yag nai, nosto nai ni buskang wo se bakhan ongmo le hing ye tong mi. Bakhan kroi mkha ksu ongmo le tma buktui yo hing ya se khe, chumari ni buskang wo are. Chumari mai naima ni buskang wo, bini buskang wo le chumari se tong ou. Are hing ye, mti kautma songchi chai tang chung ni ma nai ha se khe, chung bro khe srai khe nuhmai ou. Are mi Babulon ha le BC 605 wo nching chai ye, BC 539 wo khe, bosi 60 bosi 6 chouh khe ye, ha tui ye raja ktorma ong tongmo bai khe ye, bai ye tini souhphai ye nuhnai kroi kha, kma khaoh ye thanng se ha. Tma ong mi abo le bakhan ong ba karna se, abo dei khe kma thanng ou. Khe Israel gusti no Isor tuithaimo nai le naigra na. Israel rao no Isor le brekhe tuithai phi, bini tuithaimungma. Tma ong mi Israel Isor ni brouh rao hing ye tongmo ba sleing rao ba brao ba klái klái thanngphi mi. Waiha khe bo sleing klái wo tini chung nuh wo Bible wo chung nai ha se khe, waiha khe bo raja ha kaham khe tuisa phi ou. Hi abo dei khe ye, bai wo bahcha wo, bai wo bahcha wo khe ye, ong ye thanngmo chung nuh ou. Abini ortho mormo no tini chung sisa taoh wo nailai phi naigra na. Israel jati, Israel gusti, bre ja khe bo purthima wo bahcha ye baihkhouh ye phai hingmo no chung sisa background no nailai phi naigra se khe. Abraham ansao chingchaih wo, Isor khe Abraham no reingkhouh ye, mpha ni nouhkhong wo chingchaih ye nung baihkhouh ye, thanng di, ang ha nai ri nai. Abo ang ha rimo zaga wo thanng di. Are hing yag mi. Are mi nini gusti, nini painji le sorgo ni athouhkhroi ba, toima hachingkhong bai ba khe ye, nung bangnai se ang nini asirbad khe nai. Are hing ye bung no hing yag ou. Aboro ni chingchaih wo phaikhlai ye, tma brekhe ong ya se khe, Jakob ni somoi yo Jakob ni no khe mmung phaslai ye Israel hing ye brang painji mmung dei khe ong ye thanng ha. Aboro ni brao no Aigupta sleing rao wo, abo dei khe Assuria ni sleing rao wo, Babylon ni sleing rao wo, brao no khe buai buai khe klái ri yag ou. Tma ongmo karna khe Isor ni brouh ong tongphi ba, asuh ha sleing klái klái phi ye, tuikhouh phi yo, klái ri phi yo ba, tma ong mi Isor ba khe phi mi abo ba. Abo no ortho mormo no tini ching study khe nai nai nang mi. Are mi Bible wo chung nai ha se khe nuh ou, raja khe brang bahcha ye phaimo, sot sot khe satnang na, Saul a skang thaoh raja chá ou, Saul ni yakgu khe David, Dayud hing yagnai chá ou, Dayud ni yakgu wo Solomon raja cháphi ou. Solomon thoipai yakgu khe abo Israel ni ha le kphaohnoi khe ye, kchonoi khe ye, uttor ni ha bai dokhin khe ye brang baohlai ye thanng ou. Khe dokhin khaohklang bai khebu Juda rao hing are o, Jehudi rao, brao ni raja ha tong ou. Uttor khaohklang khe Israel, painji sungchi rao. Bo Juda rao khe painji sungnoi, brao joto sungchingnoi bo karna khe. Yang, dokhin bai khebu sungnoi, uttor bai khe sungchi, abo dei khe brang baohlai ye, ha no brang tuilai ye, Isor asirbad rimo bai khe brang thaimung bamung chámung nimung joto khe mungha kmam ya khe, being ha no thanng ye asri la ni khe nang ya khe ye brang ha no tuilai ye tong ou. Khe abo dei khe tong dei chá dei, tong dei chá dei, Isor ni kau, Isor ni soito, Isor ni smai tanglaimo, Kchusoyang ni smai no brang khe baih ye kaulai ya ong thanngmo ni bo karna khe ye, Isor bai khe skang thaoh khe tma Jerusalem no, Juda rao no khe, dokhin ni raja no khe, Babylon rao bai khe tuinang thanng ou. Khe uttor ni Israel rao no khebu BC 723 man bosi dei yo Assuria raja phai ye, abo brao ni ha no buphai ye, purthima no abo painji sungchi rao no khe saihbra ye hoih ha. Abo ni yakgu wo Babylon raja phaiphi ye, Juda raja rao no Jerusalem khaohklang bai khe thanng ye, ochih khe ye, nosto khe dokhol khe la khe ou. Tei phuh wo chung samo, hi abo Babylon raja ha. Are as khe, BC 497 jila wo ochih khe order yagphi ye, Jerusalem mondir rao brang tang snalaiphi ye, ochih tuibi yagphi ha. Aboro ni, BC 323 wo khe Alexander the Great hing nai abo Juda ha no ochih thanng ye dokhol khe ye Greek ha rao se sorkar na la ye. Tma, Jisu Khristo achai ye purthimbi yo berai tong phuh ksungha wo pho Rom ni sorkar ni tola wo khe se brang le. Abo Greek ni yakgu khe Rom phai ou, Rom raja rao se, Rom ni raja tola wo ma tong ou. Taoh wo tma, chini Tripurasa ha le chini no tma khe, bini ain tola wo ma tong dei khe ye, bo Israel bsa rao pho Rom ni ain tola wo khe brang, abo dei khe ma tong ye, bosi gbangma khe brang tong ye phai. He abo ha no pho se tre, Jisu Khristo thoi bai yakgu wo, AD 70 wo khe, Rom general Titus hing naiha, abo Juda rao ni ha Jerusalem no ochih thanng nosto khe phi ye. Je time sing taiha, time bara, time pemai ya kthang khe tongruhnai rao no bo rom ye tuibi ye, purthima no wo saihbra ye, sleing yo khe ye, banang ye hoih yag ou. Are hing ye, tini ching history yo nai skin ou. Are mi bro ni history, khnathaoma rao, klauma sanaima tong ou. Are pho abo joto no tini ching naipai mai ni ya, somoi rao pho ka ya ongmo karna khe ye. Are ma wo tini yo ma rao pha rao takhu rao mkhu rao betha khe ye tini chungsuh nai nai nang. Duari Isai songba tang 13 wo nai ha se khe, are ong mi aini brouh rao le, are hing yag ou, siya ong ye, gboing ha wo sleing klái ou. Brao ni mungnang brouh rao se houhkhoi ye ma thoi ou, akhe brao ni lugo rao pho totra raing ye toi kangpai ye tong mi. O takhu rao, tma ong mi bo Israel bsa rao ba, Isor ni jati, Isor ni painji, Isor tuikhouhmo brouh ya dei. Tma ba kana khe brang ba, brao ni mungnang rao, brao ni raja rao, gubra rao, krung kmai rao, houhkhoi ye ba thoi ye ma tongphi. Algo rao bu totra rang ye tui kangpai ye tong mi. Chámchumo ma chá ya, nungchumo ma nung ya khe ye. Purthimbi yo ksuh ksuh dol dol khe ye. Bini ha wo, bini jati, bini tola wo khe ye. Sleing khe ye ma tongmo le tma ortho? Siya ong ba wo, are hing mi. Tma phi, tma no phi siya ong mi bo ba. Tma mani no siya mi, Kchusoyang Isor no sni ya ong thanng mi. Isor ni soito brao bai khe khalaimo. Isor bai khe brao no smai tanglaimo ni kauthai. Isor ni aing wo ong ye, Isor ni brouh ong ye. Purthimbi manang wo khupor kaham sai ya naima. Brao ni deing yo se joto jat boi painji kara naima are hing ye. Isor brao no asamo. O grep gboima hing ye kaiphi mi le boktui yo. Grep chaya ma se ong thanng le. Are Israel bsa rao no khe, Kchusoyang Isor ni brouh ni jer dei no hing khe ong ya. Kaya tamani ni khe kaya mani ou. Sabath sal kaham khe palao di aini mmung wo, hingmo rao no. Sabath sal thoi ri ni mchu mi, asuh samai ya saha ri mchu mi. Tma ong mi, bebsa khe naima ni baoh panda wo. Sabath sal no pho Isor ni mmung bai khe brao tong mi ya. Lub bo bakhan. Tini abo dei khe ye, aboro wo brao ching brao, chaya chuh ya kangal guri rao no khe Isor ni sapna ong mi hing ye naichuh ya, nuhchuh ya. Nangkhruh naima le ojana se. Bara se saphi ye, kate ye, batismai khaoh ye, tongmo, abo dei khe tonglai thanngmo karna khe. Kchusoyang Isor khe, o aini brouh le, ang no siya ong ba wo. Ang Kchusoyang ha ni asirbad no brao nuhphleh thanngmo karna khe ye. Tma sleing klái ou, are. Are mi boro wo point le srai khe tini ching nuhmai ou takhu rao. Are mi Israel bsa rao nosto ongmo ni yaphang le tma, Kchusoyang Isor bai khe phehlai mi. Khaphang dormo kroi. Tini brao khaphang choungmo chaya ong ba karna khe ye. Israel bsa rao khe sleing wo klái mi. Hosea song 4 tang 6ma wo tre naiphi nai se khe, aini brouh rao le siya ni baoh wo se thoipai ha. Isor no sni ya ong ba karna khe, banangnaiha no sni ya ong ba karna wo. Brao ni yaktuh prai no kathoing ye tong ba karna khe. Sni ya ong ba karna khe brao thoipai mi, are hing ou. Are mi, duari Isai, song 1, tang 2 bai tang 3 wo tini ching naikhlai thanng se khe. Bore khe Kchusoyang Isor khe sa mi. O nougkha rao khna di. O purthimbi khunju kai khna di. Kchusoyang le kau sa khnari ha. Ang palaomo bsa rao, ang torimo brouh rao, brao se ang no pheh ye bahcha ha. Msu madla le bini bagra no sni ou. Akhe gada pho bagra rimo ska, dangai no si ou, himba Israel rao le sni ya, aini brouh rao le bichi si ya. Are mi. Tma ong mi, Kchusoyang Isor ni asirbad brao thuh ye, chá ye, nung ye, tor ye. Purthimbi ma wo bengkhlai kchu khe ye, ha bai nouh bai khe ye, raja bai gubra bai khe ye, tongthaoma khe tongnaima no, abo brao maimo ma no michi ya ong ye. Khaphang chayamo Isor bai phehlai naima, kaya mane thanng naima, tre hakboi no aphaoh la naima, abo dei khe brao ong thanngma karna khe. Kchusoyang Isor ha bai nougkha no tini sakhi lasing ye, khna di do, bo are mao se, are hing ye Isor khe Israel bsa rao ni sahka wo sa ou. Are mi tre Jeremia song 17 tang 5 manching cha ye chung naikhlai ye phai se khe, Isor no saohbangnai bai Isor no yakkarnai rao ni duari ni mkhu di khe samo ni kauthai bo are khe nuh ou. Tang 5ma wo chung pore nai se khe tma brekhe nuh, Kchusoyang le bodei khe sa ou, Kchusoyang ni thing ni saohtoi phil ye tongnai brouh ni sahka wo phaing la nai, bahai ni phaing no kathoingnai le bung batismai yagmo klái nai se, bati nang tongnai, are hing mi. Are ma karna khe ye, saoh ni yaktouh phaing no asa ye, saoh ni rungmo simo no kathoing ye, tini tre keha ha, tre keha jati no, mnusu ni sahka wo takhu bangmo, join bangmo no kathoing ye tongnai rao le, Kchusoyang Isor no kathoing ya brouh rao le, tma ong nai, bati nang ye tongnang thou. Are hing mi. Abo Isor ni bati nang naima ni gor wo judi hahsing thanng se khe, mnusu le tma brekhe kha, nosto ong naima se. Bible wo sa ou, Kchusoyang Isor ni yakpha wo kláimo le onek khe krisma se, are hing mi. Are mi takhu rao, taoh wo chini bahchathai, chini tongthai rao pho tini chini choung ye nai di. O, ha tong ye ha kroi dei, nouh tong ye nouh kroi dei khe ye. Ksuh ksuh dol dol khe ma chá ya ma nung ya khe ye. Tini je chini Bru jati tongmo, bini hamsuh ha kondai wo khe tongpai ye. Aboro pho tma kangal guri ma chá ya ma nung ya. Nouhkhong kplai yamchi krai yag nouhgu gbai khe ye. Abo dei sro khe se. Tini Assam wo je nai khle, Burma dut khe bere nai pho. O chini jati le kri ha, pho chá mi hing sa ni kroi, nrao pho ro takhu rao mkhu rao. Bo se a bipod ktor malai tong pho. Tini yo chung siphai mai ya kho, ong tong ha se khe. Chini khe tre bsa jora wo chung nosto ong ra no samai ya kho, ma rao pho ro takhu rao mkhu rao. Are mi, tangdouhma wo tre chih naikhlai thanngphi ha se khe. Abo Isor no bailai ya rao, Isor no khathoi ya, Isor no slái thongla khe ya rao ni tongmungma le tma, haphaih krai, haphaih bainchi wo samphang tongmo dei ong nai hing ou. Haphaih krai, haphaih banchi wo samphang le tma brekhe ong tong, tini chung sa ya bai pho si ou. Yaring toi kroi, haphaih krai ong bo karnai khe ye. Yaring toi ma tang ya, tma brekhe ong tong, thoi pra pra, akhe kormo lulu khe ye. Msou hoih jora hoihmai ya. He abo dei khe ye, jouha ni blai krai ye se. Mrai mai ye, hammai ya khe ye ong ye tong mi. He abo dei se ong nai are hing mi. Tini yo chung mrai mai ye, hammai ya ong tong no ong na le takhu rao. Tini chung chá le chá wo chá bo pung ya. Chung pho chung wo chung pho tong ya. Tini samung pho tang wo tini chung bo simai souhmai ya. Cháphi nai le bini thing yo. Tini mui phai abo bini harong ni phanthao ma chá ya khe ma chá ya. Bini dongai ni mairung mai ya khe, tini chung bo simai ma chá ya. Abo dei khe ye tini chini sahka wo klái tongphaimo le. Tma ong mi achang no ong tong khna le. Ortho mormo, abo ni manoima le tini chini mchi la naima ni khe srai khe ong tong khna le, ma rao pho ro takhu rao mkhu rao. Are se khe tre kri ha, abo dei khe tang sni bai tang chaihma pore khlai nai phi ha se khe, Kchusoyang Isor no khathoinai rao le tma bre phi kha. Probhu no asri la ye tongnai rao le, kpal ham kha are hing ou. Brang le brouh kpal nang se ong ha, tma bre khe ong phi mi. Brang le tuirkong wo mphang kai yagmo dei pho. Tuirkong mphang kai yagmo le, yaring toi ma tang tong bo karna khe. Khoram bo si pho mungha kri nai kroi. Tini phram daiha kau khe pho, mdei druk druk khe cho thanng pho. Ochih khe haingphung sa ye, kaham khe blai rtom sa ye, thai jora ba jora wo bung le ochih baphi nai se. He abo dei se ong nai, are hing. Are mo karna khe tini yo, jeba malai ye tong pho, jeba ong tong pho, asari bosi yo pho brang le houhpung ye tong nai. Are hing ye Isor bai samo kau soito bro tini ching nuh ou. Are mi tini ching nai nai ha se khe, taingsa dei khe ye, chini Tripura ha raja, Rajmala rao wo, tini ching nai nai ha se khe, asuh ni raja ktor hing tini ching samai ya. Are pho tini yo chung tma ong thanng la. Tini yo chung le bekar khe ye, saoh ni ha wo, saoh se norwai ong ye. Tini nouhthai kroi, houhthai kroi, para thai khongha pho mai ya khe ye. Tongphimo kha de hamsuh, hamsuh wo. Bele para khongha khongha ni bsala tongphi mai kha. Lakh lakh kuti kuti khe ye bele klái ye tongmai ou. Chini Bru rao, chini jati, chini Tripurasa rao le tma bre khe ong tong. Para nouhthai kurnoi chi kari ye tongmai ya. 15 gor pho, 16 gor pho hingmo rao de para, ma rao pha rao takhu rao mkhu rao. Choung ye nailai naigra di. Tma ong mi abo ba, bkha hamya, khaphang khamrema, hingsa nindama, ang hingmo bangma karna khe. Aboro tini ching kthalai ye tongmai ya. Nouhkchu nouhskang kthalai mai ya ma khe. Para ktor khamai ya. Para ktor khamai ya khe tma ong khle phai ha la. High school, college kroi. Khe nini bsa mtoi le brekhe pora suna ong nai ha la. Ongmai ya. Nosto naima se ong ha. Are ma khe bekar sro, okay. Tangchá ni bu chuhphi si ya. Bepar thongla ni bu chuh ya. Abo dei khe kangal wo kláising ya khe buktui wo chung kláising nai ha la. Kangal onglai pai ha. Are mi chini bipod apod wo, chini nailaimo rao pho tini ching betha khe ta se nailai naigra na. Bipod apod be klungsa rugi biadi malai ye tong ha se khe. Obo mthi sini ha, mthi yarung sini ha, mthi blai sini ha le tma ong tong. Kaba ong ya khe, sisa pho se, kauthai pho sakhlaigra ya. Are ma karna rangkhau poicha ri ye, abo dei khe khlung kaba khe phuh somoi yo se. Abo mthi no bung khori phai nai. Abo khori phai pho tma breja. Yaring sni ni kri ye, blai sni ni kri ye. Touhpheh ye, hupheh ye, taingpheh ye se ri phai ou. Doctor mthi rao nai nai ga de ma rao pha rao takhu rao mkhu rao. Aboro da khe soikhlai ou. Bo mthi le atoi, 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 atoi. Pak khemo manoi joto si ou. Ching le mmung salai mai gra ya. Absuh khe chini khaphang wo chaya ong tong mi. He, bodei khe chini thing yo hamyama, Isor khatung yama chini thing yo gba ye tongmo karna khe ya. Kchusoyang Isor chini no nai ye, o nrao le ha rong mai si ya, nrao le ha tui mai si ya, nrao le ha bai taing si ya. Are hing ye Isor chung no hingmo se. Tini yo chini ha nouh kma thanng khna le. Are ba khe betha khe tini ching chounglai nai na, ma rao pha rao takhu rao mkhu rao. Chini tongmung akol rao pho choung nai di, chini kau sa tongmo, lang sa tongmo rao pho choung ye nai di. Sanai kau gbangma se, maro paro takhu rao mkhu rao sapai mai ya. Are mi phrungnaiha, songnoi tangkhol pheh bai tangkhol pheh douhma wo tini ching pore nai hing khe, tma brekhe nuh hing khe, bung no khui ye sbo le tongthaoma khe ye chá nung ye tongmai nai tong. Tma hing khe, Isor no khakchang rinai brouh no se Isor le sinrungma, simoma, akhe tongthaoma no ri ou. Himba pap brouh rao no khe, Isor no khathoinai brouh rao no thum ye, rung ye, yaphaih ri yag naima ni samung no se yaphaih ye ri yag ou. Are mi taoh wo ching samung le tma? Being brouh bokto rao no, khaphang dormo tongnai rao ni baoh panda wo, thum ye la ye ri yag naima ni baoh panda wo, ching le being ni kamla ong naima chouh se chouh ou. Being komla bagan ktorma rao khe aske aboro ho ye khe naima chouh se, ang le kaiphi mai ya. Be amo tui blung ktorma khe tong aske, ang le kaiphi mai ya, abo no ho ye, mai ya nai, thaiha ni bsa bang ja ha, abo no ho ye agung nai chouh se ang le chouh ou. Khe ong ya de bro, taoh Bible wo samo. Isor no si ya, Isor no bailai ya, Isor no saohthaih ya brouh rao le. Isor ni brouh brouh dormo gnang rao ni baoh panda wo thum ye, yaphaih ye, rung ye ri yag naima ni, abini yakmar chouh se ri yag pho. Are ma kana khe, Kchusoyang khuibi ye, sbo chá ye nung ye tongthaoma khe tongmai. Keha pho tongmai ya. Tini ching chá ye nung ye tongmai, Khristo ong tongmaimo, berai tongmaimo, kau ktor nung sa tongmaimo. Tma ong mi, Kchusoyang Isor ni baoh se nung abo pho ong tongmai khna lei. He abo no tini ching betha khe bchilai nai nang ou, maro paro takhu rao mkhu rao. Are ma khe Kchusoyang Isor khuibi le mungha khe mai nai kroi hing tini ching bchi na. Are ong mi takhu rao, brekhe abo no snam laphi mai nai. Bre phuh wo ching cha ye ha ba pherao ye tini ching maiphi nai. Abo no betha khe tini ching chounglai nai na. Chronicle song 7 tang 13 wo nai ha se khe, watoi phai ye, watoi phai ya ong yag naima ni khe ye, nougkha no ang spung wo, akhe abo ha no chákloh khui ni kuh no ang hoihphuh wo. Are ya khebu aini brouh rao ni sahka wo biaram hoihkhlai phuh wo, aini mmung wo reing lanai aini brouh rao se saoh no steh khlai ye, bo khe saikau bai khe humble hing yag ou, bom khlai ye, chreh sa ye, ang no rtuh khe, akhe brao samung hamya tangmo ni kha pherao phai mi ongsi khe, ang kchuha wo ching cha ye khnakhlai nai. Akhe brao ni pap no ang karkhui ye, brao ni ha no ang tre hamri phi nai se. Are. O, chini ha lum tongmo, chini ha kma tongmo, chini ha cancer mai ye tongmo, taoh abo hamya naima ni ham panda le buktuima wo phi hing ya se khe, sasaoh no steh khlai ye, bkha ksu khe ye, bom khlai ye, Kchusoyang Isor thing yo pap sikar khe ye, tini ching khaphang bai khe tini ching rtuh ha se khe, Kchusoyang Isor ching no khnakhlai ye, chini hamya joto tongmo bu khui ye, jati bai ktha yangmo, nouhkchu nuskang kthalai yangmo, bhimsa kthalai yangmo, joto abo hamyamo no tini ching pherao ye khui ye, brouh kaham ong ye, brouh dormo gnang ong ye tong ha se khe, Kchusoyang Isor le chung no khnakhlai ye, chini ha no uchih tre snam phi nai are. Are ma kana khe Isor le khalaunaiha, khatungsung nuhnaiha, ongba wo Joel song 2 tang 7 ma wo nai ha se khe, Kchusoyang le sa ou, are pho taoh wo nrao ni bkha joto bai cháya houhbaso khe ye, ka ye, uanama klái ye, aini khaoh skang phai di, are hing ou. Nrao ni pusaoh no chih ya ye, bkha no chihkhau ye, Probu nrao ni Isor ni khaoh skang phai di, are hing mi. Bung le hiaoma nang, khalau mai naiha, khatungsung nuhnaiha, uaingsouhma nang ha se. Are ba khe Kchusoyang Isor le khalau naiha, khatungsung nuhnaiha. Tini uaingsouhma nang ha Isor ongba karna khe. Tma wo nang, chini khaphang no chihkhau ye, chini pusaoh no chih ye, ong ya mani khe, bkha chih ye, bkha hing ye, Kchusoyang Isor no chini hamya no joto no berai ye, joto bai khe, tma brekhe Bible saphi kha. Tre Bible kauthai samo tong, being se nrao no ktha ya pho nrao le ktha ni choung di hingmo kau se. He abo sei, tini ching nangmo le. Betha khe tini ching choung nai no. Hindu sastro ni boi, Bharot Ramayan wo chung nuh wo, Pandub bai Kurukshetra tini ron onglaimo tini chung nuh ou. Kurukshetra le takhu rzaha ka ou, Pandu song le takhu ba se. He abo dei khe ye, tma ya se khe, kaplái le sbo ya se khe, Pandu se kaplái. Tma ong mi abo ba? Narayan Krishna pandu khokhlong bai khe hah ye tongphai mi. Tma bo karna khe bung ba hahma tongphai aro ba. Are ya se khe, Judhisti le dormo raja ong ba karna khe. Bini khaphang wo dormo no tui ye, kaugboima no sa ye, ron ni buskang wo pho kauphi samai ya bung le. Kauphi sagra di, kauphi the le, pho bung le kauphi samai ya. Asuh khe khaphang dormo tui ye tongma karna khe ye. Tma ong mi, pandu se joi ong ou. Takhu ba ni takhu rzaha choung ye naiga di. Brouh khruh ni se khruhkho khruhkho thoi tong ou. Apho abo Judhisti le ron no bahcha ya. Obo takhu broi rao se rlai tong ou. Takhu broi ha se khe brouh khruh rzaha le msa kha la kholpheh ba la thoi tong se ha. Khe kakting se kau khe ha se khe brang takhu ba le akhe sra bai, buphri ksang bai khe nosto ong thanng nai se. Tma hing khe ongmai ya. Tma ong mi, Narayan, Arjun ni roth saroti le bo Krishna se ong ye tong ou. Hermo se purthimbi yo brang joi ong ou. Somoi le bonobas thanng ye berai ma tong pho, brao ni dormo Kchusoyang Isor bai khe thakba tongmo no khui ya brang. He abini baoh wo khe se brang joi ong ou. Are mi o takhu rao, tini yo chung choung ye nai na. Tini chini joi gomti ong tong pho, tini kom ong ye tong pho, bang ya ong ye tong pho, ben lakh kuti kuti ka ye tong pho, Kchusoyang Isor se chini khakhlang wo judi tong ha se khe, o ron wo bahcha pho, tini ching kplái ong naima tong ou. Israel bsa rao Aigupta ni sleing ni tuikhouh bi yag ye, Kanan ha wo, Jeriko kila ktorma rao no brekhe buphai khui, tma bai buphai mi choung naiga di. Tini missile kau sim de, atom bomb khui de, koroi. Tma bai phi khe brang abo kpláimo ba. Lachima sa khe, beram grong se, takhu rao beram grong. Beram grong suhmo bai se Jeriko kila le baihkhruh ye thanng mi. Tini mungha kamon kaohnai nang ya, slái ktorma kaohnai pho nang ya. Kchusoyang Isor brang thing yo kba tong bo karna khe. Kchusoyang Isor khe tma bini muhima no phnuh ni mchu wo purthimbi brouh rao no. Bung no andornai mai, bung no khathoinaima ni baoh panda khe ye. Are bo karna khe abo Kchusoyang no mainaima ni baoh panda le tma. Tai ching pore thanngmo tma phi. Khaphang hing ye, ka ye de. Isor ni buskang wo chini pap no judi kose ye, joto tini chini hamya no karkhui ye bera ha se khe, Kchusoyang Isor tini thing yo saoh bang phai nai ma rao pho no takhu rao mkhu rao. Are ba wo, abo ma wo se tini ching tong nai, abo tong ya ha se khe, tini yo jesuh a ching politic khe ye, o slái khosa pho, da khosa pho, tini ching kaulai pho, tainglai pho naiphi ya le. Asi danga rao pho tini chirlai ha, koto pho pai ya, pai ya ne me usong bang mi. Kplái ongnaiha le bo Kchusoyang Isor keha chouh se. Are mi keha chouh pho tongthou, saong chouh pho tongthou. Kchusoyang Isor se chini thing yo tong ha se khe, kplái, ron no le chung se kplái ong nai. Are ba khe ye, kplái ongmo le Isor ni baoh panda se. Are hing ye Bible le tini ching nuh ou. Kplái ong mai nai le aphuh sei. Abo se chini ha pherao mai naima. Tini mungha khe ya bai pho Isor le pherao ri mai ou. Are hing ye tini ching si ya nai. Are mi sa ni kau gbangma tong ou, are pho tini ching sapai nangmai ya. Are khe Jeremia songkhol phehskuh tang 13 bai tang 14 tini ching nai khe, nrao ang no rtuh nai, are hing ou. Nrao ni bkha joto bai khe rtuh phuh khe ang no nuh nai, are hing ou. Nrao bai nuh yag ye ang tong nai. O, taoh wo chung Isor no nuh ya khou. Isor pho chung bai malai phai ya khou. Tma ong mi, chini bkha hamyama tui tong ram ba wo. Tai kau klauma sa tha ang. Chini tongmung chámung, nouhkchu nuhskang tonglaimo, para muising tonglaimo, bihih bsai takhu mkhu, kauma salai ye nouhkhong kha ye para kha ye tonglaimo wo, Kchusoyang Isor khatungmo ni kroimo karna khe ye, Kchusoyang Isor chini thing saoh bangmai ya. Are mo karna khe ye, chini bkha joto bai khe Kchusoyang Isor no rtuh khe, Kchusoyang Isor chung bai malai phai nai are. Nrao ni tongmung no ang slái ye, jati manang wo nrao no ang saihbra hoihmo nching chá ye, tere ang nrao no thumphi nai. O takhu rao, bsa a kau khakchangnaima ongthai nang choung nai ga di. Isor ni thing yo khaphang hing ye Isor bai khe malai phuh somoi yo khe, tma brekhe ong nai, chini tongmung akol no Isor slái ye, purthimbi manang wo ching no huaoh ching mairung saih di khe saihbra ye hui yagmo pho, aboro wo nching je bung joto thumha, akhe rungha khe ye, khe phi ye, ha bai nouh bai khe ye, chung no khe nai hing ye, smai tang ye soito kha tongnaiha tong ou. Phai di boro se chung thanng na. Boro thanng khe tini ching mai nai se. Are ma karna khe, bo se nangthaohmo le. Are mi thaoh thermo le takhu rao. Duari Mika sungdouh tang chaihma ni kau wo tini ching bar khe nuh ou. O brouh, kaham thai ba phnuh ha le. Probu kabaumo kau ba tma phi? Brouh mnusu no Isor kabau ye tongmo, Isor saing ye tongmo kau le tma phi? Are hing. Gboima bai tong ye, mayangnang mkha ong ye, nini Isor bai khe bakhan kroi khe ye, pal hinglaimo ya de? Isor bai khe pal hinglai nai. Maya khaphang wo maya kbari ye, bakhan no khui ye, toro lauro omo no khui ye, bazar wo thanng pho Isor bai pal thanng nai, porba songkhai pho Isor bai pal khai nai, tini huhba khe pho Isor bai pal khe nai, bepar thong pho Isor bai pal khe bepar thong nai. He abo se Isor chung no taoh wo kabau ye tong ou, maro paro takhuram khuro. Abo Isor kabaumo no nung purana khe nai de? Nung khe ha khe, Kchusoyang Isor chini thing yo saoh bang nai. Chini jati yo bung raja chá ha se khe, ha nouh le ta sa di. Abo dei khe Mathai sung 6 tang 43 wo tma saphi kha, bini ha bai bini tongmung thikma no se nang skang rtuh di. Skang rtuh di. Isor bai skang malaigra di. Are ha se khe tre nrao tma nang, ha de nang, nouh de nang, rang de nang, joto suh nrao nangmo le ang spung ye gbau ye ri nai. O bsa kau khakchangma sa ongthai nang, maro pharo takhuram khuro. Bo kudui kau rao no hna chung khnanai ba, chung khatung tongmo manoi no ong khna le. Tini yo chung kmam ye, ma che ya mano ya kangal guri tongmo, hopung khapung ye tong ni mchungmo bo no ong tong khna le khe ba. He are ongba karna khe, tini yo chung ro wo Isor ni kau Bible wo chung nuh dei, Kchusoyang Isor bai se nrao skang malaigra di, are hing mi. Are mi jol ni Haggai sunghamo chung nai nai ha se khe tma brekhe ong. Tang 6 nching tang 9ma wo tini chung nai nai ha se khe, tma brekhe nuh mi ha se khe, o nrao gbangma khe mai mchu ou, are pho nrao sisa chou se mai ou, are hing mi. Abo dei khe nrao gbangma khe kái ou, are pho nrao mai ya. Chá le chá wo nrao houhphung ya. Nung pho no nung ou, are pho nrao kharaimo haing ya. Tma ong mi nrao yakgu ongmo kamai khemo, nrao joto suh a nouhkhong juraomo le kolja kpla wo damo dei, yang mai wo daphi yo krai thanngphi yo, mai wo daphi yo krai thanngphi yo, nouh wo suhphai phuh le bukcha. Nrao nouh wo suhphai phuh somoi le ang sikhouh ri ye bukhouh ri hoih nai. He, aboro ni gor wo, taoh wo chini jati khe klái tong mi maro pharo takhuram khuro. Tini ching tang pho tang ou, tui pho tui ou, sleh pho sleh ya, srang pho srang ou. Are yang pho chung tangmo jora dei khe tini ching mai ya. Chung srangmo dei khe tini ching phol mai ya. Tma ong mi, chini mkha choungmo chaya ni. Hamyama no tini ching raja chári ye, Soitan no chini khaphang wo raja chári tongmo karna khe. Abo no phai di khui na. Phai di Kchusoyang Isor ni thing yo kláikhlum na. Khaphang ka ye. Tini khaphang ri no chih ya mani khe ye. Chini mkha nije nije no chihkhau ye. Tini mkha hing ye. Probhu Kchusoyang Isor ni thing yo tini ching top khe ye. Bini sripode yo klái ye. Bung no se phai di, khoma saing sna. Bung no se phai di, ha sainglai sna. Bung chung no snam phi nai se. Chung no bu le bu ha, nosto pho khe ja ha, are pho bung le snam phi nai se. Are hing ye duari le sa ou. Chung no jesuh a bu ye tong pho, jesuh a nosto khe ni tong pho. Are mtai hing ching skang wo ro pore thanngmo. A brao ni baoh panda wo nosto khe mani khe ne kouhyong hoih ye. Nosto khe mani khe ne mthoikhaoh khe ga nung hing ye, baikhaoh khe ga nung hing ye. Biaram rao judi ang hoihkhlai ye tong phuh somoi yo pho. O brao ni mkha pherao ye pap no kose ye. Hamya tangmo no se khui ye judi brao se aini khaohkhlong bai khe skang ye phai ha se khe, abo no joto ang mkha pherao ye brao ni ha no pho ang tre snam phi nai. Khe zaga gboing gboing yo brao ksai kpring khe ye tini bini sleing wo klái tongmo no ching chai pho. Ochi, i thumphi ye ang brao no snam phi nai. Are hing ye Isor yachaoh ye tong ou. Are mi bo kau no se phai di, tini ching pho lalai naigra na. Phai di, Isor no chung chai naigra na. Aini kau le bo sising ha se khe, joto no sahka wo Isor asirbad ri tho. Amen.